Удангүй гарахаяа байһан хулгана жэлэй амгалан тэнюун, энхэ тайбан угтахын түлөө, үри хүүгэдэйнгөө, аша зээнэрэйнгээ эрмэлзэлтэй ябахын түлөө бидэ обоогойнгоо найр нааданда хүхижэ, зугаалжа байнабди. Дахяад ерэхэ зуун худагта уулынгаа обоо тахяанда, үхэр жэлтэндэ, жэлэй эзэнэй эрхэ дамжуулхабди. Тиигээд лэ үетэн нүхэдөө зугаа наадандаа ёохортоо урия. Урия. Бултадаа ерэжэ, сугларыта, ёохор наадаяа татая лэ. Нүхэдүүд, ямар сэсэг һайхан бэ? Ягаан сэсэг һайхан. Ямар наадан һайхан бэ? Ёохор наадан һайхан. Арбан сагаан хургаяа абхан байжа хатарая. Аман соохи зугаагаа дэлсэн байжа хатарая. За, түрэһэн һайхан Зугаалай нютагаа ерэжэ, обоогойнгоо нааданда булта суглараад, ямар һайхан даа, нютагнай ямар уужам, гоё һайхан гээшэб. Би нүхэдтөө зорюулжа нэгэ дуу дуулахам. Ханхинада гэхэ ханал ябанаб, халуун хаан орнохо ерэжэл ябанаб. Ханил ханган сам ханал ябанаб, харбин хаанаһаа ерэжэл ябанаб. Донгодо гэхэ ханал ябанаб, дулаан хаан орнохо ерэжэл ябанаб. Дурлаан гансам ханал ябанаб, Долонуур хаанаһаа ерэжэл ябанаб. Гоё, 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 гоё. Браво! Наадахамнай гү? Хэн юухаб? Альгаар дүүрэн алтан шэг даа. Алтан альгамни шархирна, алтанхан бэлигээ бэдэртэ, мүнгэн Намнада. Юу хэхэб? За, юу хэхэ? Ну, дуу дуулаг лэ даа. Болохо, болохо. Аба, дуулаа бата, юу даа. Дуулан хойно шүүхэб. За, Буряадайнгаа гимн. Мүнөөдэр иимэ һайхан, һайн үдэр боложо байгаа хадань бүхы Буряадайнгаа гимн дуулаял даа бултадаа. Таёжная, озёрная, степная, добрым светом солнечным волнам цветущая от края и от края. Будь счастлива, родная сторона. Брусничный дух, черёмухи дыханье, лилового виноградника настой. Я нежно объю благоуханье моей земли равнинной и лесной. Молодец! Үндэр һобуудааран унанал газарта сагаан саһан саа. Наранда эрхэлэн, хүбхэлэн ялалзаа сагаан саһан саа. Шинии нюдэндэ һаруул сэбэрхэн сагаан ороноо, сагаан ороноо, Сагаан һарын саһан дээрэ мүрөөрхин шанда ерээ. Аянган дээрэ сагаан. Тиигээд тэрэ зүүн талада хадаг үхэрээхэн байна, зүүн талада. 60 оной хулгана жэлтэн Сагаан һараар, Сагаалганаар амаршалнабди. Сагаан һараар, Сагаалганаар! Хадагаар золголсожо, үреэлээ үреэлсэжэ, сагаалыт, арад зомнай. За, бидэ 1960 оной хулгана жэлтэн өөһэдынгөө унаган нүхэр Балдан Жабаараа ехэ һайханаар омогорхожо, үнэн зүрхэнһөө Балдан Жабта баярые хүргэнэбди. Тэрэмнай ямар удхатайб гэхэдэ, Балдан Жабнай энэ һайхан Сагаан Дара эхынгээ ордондо энэ гоё һайхан гэшхүүр, энэ зулын сүмэ, иигээд ехын гороогой хүрдэнүүдые зохёожо, амитан зондо буян хэшэг хэжэ байхыень жэгтэй ехээр гараа оруулжа, энэ манай нүхэр дасандаа өөрын гарһаа бэлэг бариһан байна. Мэндэ. Мэндэ. Үүриндөө Сагаалганаар амаршалжа, 60 оной хулгана жэлэй ерүүлжэ. Сагаан һараар, Сагаалганаар, Сагаан һараар. Мэндэ. Сагаан һараар, Сагаалганаар. Аха, тиигээ. За, Сэсэгмаамнай. Опа. О, гоё даа. Гоё даа, гоё. Гоё даа. Ой, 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 ой. Зөөрэ бултан абашахаар зам. Харин. Опа. За, иигээд лэ Сагаан һарамнай гаража, бултадаа сагаалжа, ногоолжо ябаял даа. Энэ гэртэ байһан бүхы зон энхэ элүүр, буянтай хэшэгтэй ябаг лэ даа. Буруунтнай булшантай, дагантнай дагантай байг лэ даа. Олон аймагай зондо олзо хэшэг орожол байг. Болтогой. Болтогой. 12 жэлэй ахалагша ама сагаан хулгана жэлээр, 12 һарын ахалагша Сагаан һараар амаршалнаб. Айл аймаг, улад зон буян хэшэг, амар жаргал эдлэжэ һуухань болтогой. Буурашагүй буянтай, даашагүй далгатай, дабашагүй хэшэгтэй ябахамнай болтогой. Үдэр бүри наранай һайханиие угтажа, үглөө бүри үреэлэй һайханиие дуулажа, ута наһатай, удаан жаргалтай ажаһуухатнай болтогой. Хүндэтэ Зугаалай манай нютагайхид, та бүгэдэниие орожо байһан Сагаан һараар, Сагаалганаар бултыетнай амаршалаад, бултадаа иигээд эбтэй эетэйхэн, үндэр наһалжа, иигээд лэ һайн һайханаар, ещё раз Сагаан һараар, Сагаалганаар. Амгалан үдэрэй амар мэндэ, хүндэтэ нютагайхид, хүндэтэ аха дүүнэр, хайрата үетэн нүхэд. Та бүгэдэниие гаража байһан хулгана жэлээр халуунаар амаршалаад, хэзээдэшье ехэ буянтай, хэдыдэшье ехэ сагаан эдеэтэй, бадаржа байһан зуладал хододоо гэрэл татажа, задаржа байһан сэсэг мэтэл хаанашье шэмэг боложо ябахатнай болтогой. Сагаан һараар, Сагаалганаар. Амар мэндэ, хүндэтэ нютагайхид! Гэр бүхэндэтнай зол жаргал, буян хэшэг, сэдьхэл дүүрэн, энхэ элүүр, буянтай хэшэгтэй ябахатнай болтогой Сагаан һараар, Сагаалганаар! Аза жаргалай арбан одод орой дээрэтнай гэрэлтэжэ байг. Алтан дэлхэйн арбан сагаан буян айл бүхэн эдлэжэ байхань болтогой. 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 Амар мэндэ, хүндэтэ нютагайхид! Амар мэндэ, хүндэтэ айлшад! Булта зоной хүлеэһэн баяр жаргал асарһан Сагаалгамнай ерээл даа. Сагаан хэшэгээр, Сагаалганаар! Зүлгэ тэнюун тоонтомнай мүнхэ һараар, мүнхэ һараар! Сагаан һараар, Сагаалганаар! Мүнөө администрациин түрүүлэгшэ Тонон Жалсанович Жалсараевта амаршалгын үгэ үгтэнэ. Бүдэ бүдэ хайшан байгаа гээшэб. За, амгалан үдэрэй амар мэндэ, хүндэтэ нютагайхид! Энэ мүнөөдэр шэнын нэгэндэ тон түрүүн эндэ манай шэрээтэмнай ерэжэ үгэ хэлэхэ һэн. Тиигээд намайе яагаад бүтээб, энэмнай бүтээб, баряа гэжэ хүн манда дуулаха ёһотой. Баһа шэрээтые баһа мушажалхы сүбөөгүй юм байха гэжэ һурадаг. Тиигээд халта удаан болоо би шэрээтые хүлеэжэ. Тэндэ ехэ бү гомдооройгты, энэ Сагаалгамнай сагаан сэдьхэлтэй угтая гэжэ һурадаг. Тиигээд лэ энэ намайе яагаад энэ хуу бүтээ, Сагаалгамнай мүнөөдэр лэ эхилбэ гээшэ ааб даа гэжэ ойлгонобди. Тиигээд хадаа та бүгэдэниие энэ ерэһэн түмэр сагаан хулгана жэлээр амаршалнабди, энэ Зугаалайн захиргаанай зүгһөө. Тиигээд нэгэ үреэл танда уншахым, зүбшөөгыт даа. Бурхандаа бадаруулһан зулатнай наһыетнай нэмэжэ байг. Бурхандаа утаһан санзайтнай сэдьхэлыетнай арюудхажа байг. Бурхандаа табиһан далгатнай баян хэшэг боложо байг. Бурхандаа үргэһэн сайтнай һанаһан хэрэгыетнай бүтээлсэжэ байг. Хэмгүй ехэ хэшэгтэй, бууршагүй ехэ буянтай, оройтон газартаа унтаритай, хүдэлһэн газартаа хүндэтэй, ябаһан газартаа ямбатай, мүрэлһэн газартаа мүнгэ оложо, хии мориднай дээгүүр хиидэжэ, сахюусаднай дүнгэжэ, заяашаднай заларжа, орон дэлхэйнгээ үргэмжөөр, эхэ эсэгын буянгаар элүүр энхэ, амгалан тэнюун һуухатнай болтогой. Баһа нааша тайзан дээрэ гараа хадаа би бага сага нэгэ хоёр-гурбан үгөөр һонин хөөрэхэ һэн, энэ Зугаалай нютаг дээрэмнай юун боложо байна гээшэб, юун болооб, энэ нёдондо жэлнай ямараар үнгэрөө гээшэб гэжэ. Энэ ажалай дүтэмжөөр хөөрөө һаа, нёдондо жэлнай муу гэхээр бэшэ, һайн үнгэрөө. Энэ хуу мэдэжэ байна гээшэ ааб даа, энэ тамирай гэр һургуулимнай спортзалда шэнэлэгдээ бшуу даа. Энэ бага хүүгэднай өөһэдынгөө тамиралха газаргүй байһан бшуу даа. Тэндэ спортзалын ремонт хэжэ, мүнөө гоё болоо, шэнэ багшатай болоо. Тиигээр манай һананабди, эдэмнай һайнаар лэ манда саашань юумэ харуулха байха өөһэдынгөө мэргэжэлээ гэжэ һананабди. Тиигээд лэ Зугаалайдамнай хоккейнэ площадка ерээ. Энэмнай хадаа энэ шэнэ нацпроектоор гэнэбди, энэ манда дальний Востокоор. Хоёр игровой площадканууд ерээ. Энэмнай мүнгөөрөө тоологдоо баһа үнэтэйхэнүүд ерээ. 700 гаран мянгатай нэгэниинь. А хоккейнэ площадканай хэды миллионтой болоһон мүнгөөрөө тоологдоходо. Тиигээд нёдондо жэл энээхэн манай соёлой гэртэмнай оснащение гээд гээшэ болоно. Одежда сцены гээд мүнөө хаража байна, энэ гоё хүшэгэнүүд байна. Энэмнай хуу шэнэлэгдээ бшуу даа. Энэмнай хуу шэнэ, 300 гаран мянганай үнэтэйхэн хуу энэ шторнууд. Тиигээд энэ освещение мүнөө үдэбынээр харуулжа байна. Мүнөө хараа болтогой, энэ Могойтын районоор ДК шэнэ гоё болоо, освещениемнай хуу гоё болоо бшуу даа. Гоё шэнэ аппаратуратай болоо, энэ гоё, бүхы юумэнүүднай хуу шэнэлэгдээ. Хуу түлэн тиишэнь энэ хоёрдохи этаж руу, кинобудкынгаа зал руу тиишэнь абаашаа. Тэндэмнай оператор уудаг болоо. Хуу гоё боложо байнабди. Эндэмнай тиигээд энэ Сагаалгандаа болоод гэжэ нового делать, ехэ ажал хэһэн байна, ремонт, өөһэдынгөө хүсөөр хэһэн. Ба мүн манай энэ жэлээ оруулжа байһан 84 оной эхид, 72 оной эхид гэжэ хүбүүд ерэлсэжэ, үзөө ехэ ажал хэһэн байна. Энэ уржандаа жэл манда ремонт юунэйгээ хэһэн, кровлингоо ДК-нда. Тиигээд энэ балконууднай хуу хурһан байгаад, энэ балконуудымнай хуу сэхэлжэ, хуу шанга болгожо, энэ 72 оной хүбүүд ехэ ажал хэһэн байна шуу даа. Тиихэдэ дээрэнь манда баһа нэгэ захиргаанай зүгһөө, Дом культурын талаһаа гээд баһа нэгэ баярай бэшэг барихыем зүбшөөгыт даа. 29-му выпуску, 1972 оной эхид. За оказанную помощь в проведении работ по обновлению материально-технической базы в Доме культуры, а также за активное участие в подготовке и проведении праздника «Сагаалган 2020» гэжэ иимэ баярай бэшэг баринабди. 72 оной эхид, наашаа гарыт даа. Баһа нэгэ выигрыш тортотой. За, баһа ехэ ажал энэ манай 84 оной манда хэһэн байна. Энэ утаһан юумыемнай хуу дээшэнь татаа баряа. Энэ освещение юумыемнай хуу дээшэнь үгөө баряа. Үзөө ехэ ажал баһа хэһэн байна. Тэндэ ехэ баяр хүргэжэ, баһа иимэ баярай бэшэг баринабди. 84 оной хүбүүд, наашаа гарыт даа. Баһа тон иимэ бэшэг. За оказанную помощь в проведении работ по обновлению материально-технической базы Дома культуры. Үргэнэбди, иигээд лэ манда хамһалсажа ябаһан. За, тиигээд лэ, хүндэтэ манай нютагайхид, энэ ерэһэн гоё һайн үдэрөөр үшөө таанадые амаршалаад, Сагаан һараар, Сагаалганаар! Хүндэтэ нютагайхид, энэ гаража байһан шэнэ жэлээр, Сагаан һараар бултыетнай амаршалаад, наһан дээрээ наһа нэмэжэ, буян дээрээ буянтай боложо, иигээд лэ нютагтаа һайн һайхан һуужа байхатнай болтогой гэжэ юрөөл байна. Энэ байхада бидэ 75 наһанһаа дээшэ 66 хүгшэд үбгэд байна. Улаан-Үдэдэ найман дедушка, бабушканууд байна. Хэжэнгэ дээрэ долоон хүн байна. Ага дээрэ гурба байна. Могойто дээрэ долоо байна. Бэшэнь хуу Зугаалайн нютаг дээрэ байна. Тиигээд бултандатнай баһал мэндын тэмдэг болгожо, нэгэ пакет соо бэлэгүүдые хуу үлгээһэмди, мүнөөдэр үшөө Зугаалай соо байһан зонуудта хуу хүртэһэн байха. Тиигээд лэ һанаха байнабди даа. Энэ нютаг дээрээ байгаа хадаа баһал наһатай зоноо мартангүйгөөр лэ, бидэнэй хүсөөр лэ бидэ мүнөө амидаржа, хүхилдэжэ, наадажа байна гээшэбди. Тиигээд лэ мүнөөшье болоходомнай, Зугаалайдамнай ганса ветеран войны болоод байна. Бэшэнүүдынь тыловики, дети войны. Иимэ зонууд лэ хэр хүшүү гайтай сагта бүхые дабажа, элдэбын юумэндэ хүртэжэ, хара багаһаа, хүүгэдһөө эхилээд лэ морин тормолдо, үбэлэй сагта гэртэхиндээ малайнгаа хохир юумэ дэбтэлдэжэ, хажуудань лэ хэды ябаһан манай хүгшэд үбгэдтэ альгаа ташажа, үшөөл удаан манай дунда ябаг гэжэ үреэе. Тиигээд эндэ һанагдана, элдэбын юумэн досоошье ородог даа. Тиигээд лэ самое юун байна гэхэдэ, залуушуул энэ урдаа хараха эжы абынгаа, дээдэ баабайнгаа юрөөлынь дуулажа, үгынь дуулажа, бултаал нютагаа һэргээжэ, нютагаа үргэжэл, бултаа һайн һайхан ябахал болтогой гэжэ үреэгээд лэ, энэ дүүргэе даа. Би һониноор баһа хөөрэжэ һанаад марташааб. Түрүүшын дүнгүүд юун гэхэдэ, манай Зугаалай нютагаймнай подборка на Алтаргана гээд, Алтарганада баһа выступайгаа, арадай дуун гээд манай Гомбодогор Боотыш и Мүнхэдагаровна хоёр, Нимажаб Гомбодагаровна хоёр гараа. Тиигээд Гомбодогор Боотышнай дипломант болоо, хуу мэдэнэ гэжэ, Нимажаб Мүнхэдагаровнамнай лауреат боложо, Алтарганада выступайха болоо шуу даа. Амжалта хүсэе даа. Хажуугаарнь эндэ һая баһа окружной ехэ суглаан болоһон, Агын тойрогоймнай. Тэрээн дээрэ манай баһа Зугаалайн басаган, минии үри болохо Бальжима Цыбенова, Үбэр Байгалай хизаарай габьяата артист гэжэ нэрэдэ хүртөө шуу даа. Баһа альгаа ташая даа. Энэ баһа ехэ. Тиигээд һүүлшын һонин гэхэдэ гү, энэ пятница, суббота Ага дээрэ Базар-Ринчиновай турнир болоо. Манай Зугаалаймнай командамнай гурбадахи һуури общий команда гараһан байнабди. Амжалта хүсэе баһа бултадаа. Тэдэмнай хүдүүд гэхэ болоо һаа, өөрынгөө вестэ түрүүшын һуури Будаев Витя абаһан байна шуу. Вестэ. Тиигээд энэ хүбүүмнай мастер гэжэ болоо, нэрэтэй болоо. Өөрынгөө вестэ баһа хоёрдохи место Мүнхэдагаров Бата абаһан байна. Гурбадахи местэнүүдтэ манай гурбан хүбүүд, Бальжимаев Бэлигтэ, Хайдапов Бэлигтэ и Бабуев Жаргал гурбан гараһан байна. Табадахи место Ямадаев. Булдаев, Амгалан Дашиев Баяр хоёр. Табадахи байшан болошоод, тоотой очко абаад, тиигээд мэдээжэ баатар. Энтэ болондо амжалта хүсэе. Хоёрдохи шэрээ гээд гурбадахи һуурида гаража ерэнэ. Маленько халта хүсэнэгүй. Тиигээд байна. Манай Жапов Алик, үшөө хэдэн хүн ерэхэ һаа, ерэжэ шадаагүй, ерээ һаань лэ, хэзээшье түрүүшын һуурида нэлээгүй тусхай байгаа бшуу, ерэжэ һанаха байгаа. Тиимэ даа, иимэ һонинууд. За. Амгалан үдэрөөр, амар мэндэ, хүндэтэ нютагайхид. Та бүгэдэниие Сагаан һараар, Сагаалганаар гээд, үреэлэй һайхан үгэ хэлэхыем зүбшөөгыт. Арад зомнай жаргалтай байг, адууһа малнай арюунтай байг, хүбүүд басагаднай бэлигтэй байг, хүгшэд үбгэднай буянтай байг. Аза гайгүй, гэртээ гэнэгүй, ажнаа мүлэн һууха болтогой! Тиигээд мүнөөдэр баһа нэгэ гэрэй ажал хэжэ ябаһан баһа. Юун, үльгэр баһа нэгэ. Юун, мүрнүүд гэжэ таанадта баһа хэлэшүүл даа. Саһан шуургантай урилдан Сагаан һарамнай ерэбэл, үбэлэй хүйтэн үнгэрэн, үетэн нүхэд сугларбал, наада зугаа дэлгээн, найрлан, баярлан байг лэ, сольгон үреэл хэлэн, Сагаан һараар, Сагаалганаар амаршалан, согтой омог дорюун, сарюун буряад-монгол араднай Сагаалганиие угтан байнал. Дуушан хүбүүд баһа таанадта нэгэ куплет дуулашуул даа. «Сагаан һараар, Сагаалганаар» гэжэ нэрэтэй. Зулын талаан Саяан һаа, зуурын нэмжын хушуураад, һайхан юм даа, Буряаднай тайбан аглаг үлгымнай. Сагаан һараар, Сагаан һараар, Сагаалганаар, Сагаалганаар, арад түмэн, аха дүүнэр, амар мэндэ! За, һайн даа, Сагаан һараар. Үшөө дахин. За, бидэ үшөө нэгэ мүнөөдэр таанадта зорюулжа выступайһан хүүгэдөө баярлахаа мартаабди. Администрация Дом культуры сельского поселения Загалай выражает особую благодарность 66-му выпуску, пятому классу Загалайской средней общеобразовательной школы и их классному руководителю Цырендашиевой Тамжит Гамбажаповне. За, халуунаар альгаа ташаял даа, дахин нэгэ хүүгэдтэ. Табан үнгын адаг дамжуулхаяа гахай жэлэйхидые тайзан дээрэ уринабди. Халуун альга ташалгаар уринабди. Амар сайн, хүндэтэ манай Зугаалай нютагайхид. Энэ гараһан хулгана жэлээр тандаа амаршалнабди. Тиигээд бидэ 12 жэл үнгэргэһэн гахай жэлнүүд, гахай жэлэй хүүгэд энэ бүхы байһан нютагайхидаа энхэ элүүр амжалтатай байхыетнай хүсэнэбди. Үндэр наһатан, манай үетэн залуу хүүгэд бултадаа һайн зүрхэтэй, урагшатай ябахыетнай һананабди. Тиигээд мүнөө манай Мэдэгмаа юрөөлнүүдые хэлэхэ. Сагаан һараар, Сагаалганаар арад зоноо. амаршалая даа. Үглөө бүри наранай һайханиие хаража, үдэр бүри үгын һайханиие хэлсэжэ ябая. Элүүр энхэ, эбтэй эетэй, буурашагүй буянтай, зайлашагүй заяатай, даашагүй далгатай, дабашагүй дабаатай, элүүр энхэ, эбтэй эетэй, амгалан тайбан һуухамнай болтогой. За, мүнөө иигээд бидэ 12 жэлэйнгээ хаһа дүүргэнгөө, шэнэ гараһан хулганаан жэлэй, 60 оной тон шуран бэрхэ хулганаануудые дууданабди гээшэ. За, тиигээд байха. За, энэ бидэ энэ жэлээ дүүргэнгөө, бүхы ажал ябадалаа шадахаяа хээд, таанадта мүнөө болоходо, мүнөөдэр бүхы тэрэ ябадалай хэрэг таанадта хүсэжэ, урижа, энэ жэлдэ һайнаар хүдэлхыетнай урижа, хэшэг дэлгээнэбди, ха? Хадагуудаа барихамнай. За, энэ. Эндэ нэгэ юм байха даа. За, тиигээд. За, хулганаанууд. Пожалуйста, ну вот, чисто юм лэ даа. Хүхюу, ну, ородоор хэлэхэдэ, шутка. Давайте, в общем-то, ехээр юумэ хулгаагты. За, тиигээд бидэ Шэрээтэн. Батров. Үгы гү? А, за. Тиигээд бидэ энэ жэл соо нэгэ ажал хэжэ, урагшатай ябаха гэжэ оролдожо, энэ бүхы, ну, шэнэ жэлээ угтаад, бултан Зугаалайнгаа хэрэг ажалнуудта бултадаа шадахаяа яаһан, хүрэлсэһэн, тиигээд юугээ тэрэ, обоодоо һайнаар хүдэлжэ оролдоһон. Тиихэдээ мүнөө энэ дасандаа тэрэ манда юунэй, Сахюусанай сүмэ саашань һайн болгохын түлөө энэ нэмэри үгэнэбди дасандаа. Тиигээд за. За, энээгээ дүүрэхэнь гээшэ, эгээ таанаднай яахабта? Саашадаа манайгаа үгэ дуулажа һайнаар ябаарайгты даа. За, манай ахатан гахайнууд, юм, элүүр энхэ хүсэнэбди, ажалдаа юм, амжалтатай ябахыетнай хүсэнэбди. За, хүндэтэ нютагайхид, амгалан үдэрэй амар мэндэ. Гараад байһан хулгана жэлээр та бүгэдэниие амаршалаад, гэр бүхэндэ һайн һайханиие хүсэжэ, олоһон жэлдэ, ороһон жэлдэ олон боложо, гараһан жэлдэ гарзагүй, эбтэй эетэй энхэ элүүр ажаһуухатнай болтогой. За, гахай жэлтэндээ юу гэжэ хэлэхэб даа? Гахай шэнги баян, энхэ элүүр лэ үшөө олон жэлэй ошохо бүхэндэ, үшөө 12 жэл болоходо, дахин энэ сценэ дээрэ, энэ зандаа дахин уулзатараа баяртай. 85-айнгаа хулгана жэлээ оруулһан Күнгэрдонова Бутидолгойдо үгэ хэлэхые тайзан дээрэ урилнабди. Халуунаар альгаа ташаял даа. За, би 36 оной хулгана жэл тээшээ 35 онойхидоошье хуу сасуу болодогби. Юундэб гэхэдэ, анхан эжымни хэлэдэг һэн: 36 оной үбэл гараһанши, Сагаалган болоодүй байгаа һэн, Сагаалганай урда тээ гараһанши гээ. Тиихэдэнь би документоороо 36 оной гээд, эжымни тиидэг һэн тэрэ, документоороо 36 оной гээд, дасан юумэ ябахадаа 35 онойхёор ябаарай даа гэжэ хэлээ һэн. Тиигээд эжынгээ хэлэһэн үгөөр энэ наһан болотороо ябадагби. 36 оной Зугаалай дээрэ энэ Базардаан Сэрэгмаа байна, Маягай һамган. Бэһэтэн үзэлээ олон һэн, манай Сэрэн-Доржоһоо эхилээд, 10 гаран зон һэн, мүнөө нэгэнииньшье үгы. Тиигээд энэ ошожо байһан жэлнай яһала һайн жэл болобо гэжэ сананабди. Энэ гахай жэлнай манда һайнаар абажа, хулгана жэл болотор асарба гээшэ ааб даа. Тиигээд лэ хэлэхэ байнаб, энэ гаража байһан ама сагаан хулгана жэлнай улам бүри урагшатай, амжалта туяа уртануудаараа үржэлтэй жэл болоһой даа гэжэ үреэгээд, эндэ суглараад байһан бүгэдэ арад зоноо, нютагайхидаа Сагаалганаар, Сагаан һараар үнэнхэ зүрхэнһөө амаршалаад, та бүгэдэндэ энхэ элүүрые, зол жаргал, аза талаан хүсэнэб. Тиигээд жэл бүри хии моринтнай өөдөө байг гэжэ хэлэхэ байнаб. Тиигээд иимэ юрөөл. Үглөө бүри сайгаа үргэжэ, үдэр бүри бурхандаа зальбаржа, модо сагаан сэдьхэл сэдьхэжэ, ута наһатай, удаан жаргалтай, ажална тэнюун ажаһуужа байхатнай болтогой. Бидэ 48 оной хулгана жэлтэн, тон үндэр наһатай, Зугаалайдамнай хулгана жэлтэй Күнхэрдоновна, Бүтид Күнхэрдоновна и Базарова Цэрэгмаа абгай. Цэрэгмаа абгаймнай хүлөө үбдөөд, больницада мүнөө оршобо, тиихэдэнь Бүтид Күнхэрдоновнаяа золгонобди. За, мүнөө жюриин тоодо ородог зонтоёо танилсаял даа. Ямадаев Бадар Дымрылович. Абарагшые. Болотова Дулма Дашдоржиевна. Жамьянова Бутидма Владимировна. Гындынова Марина Дансарановна. Һахал сагаан абанар, һаншаг сагаан эжынэр, үреэлэйнгөө һайханиие үршөөжэ хайрлагты, үндэр наһанайнгаа орьёл бодолые заяагты. Золгор, мэндэ амартай. Мэндэ, мэндэ амартай. Золгор болохо гү? Болохо даа. Буруунтнай булшантай гү? Даагантнай далгантай гү? Буруумнай булшантай даа, даагамнай далгантай даа. Тиимэл энэ орондо оробобди даа. Сагнай хубилжа, сагаан эдеэмнай дэлгэржэ байна гү? Сагаан эдеэмнай бэлдэрбэ. Хаба һуулгаараа дүүрэн бэлдэржэ байна. Сагаан эдеэнэймнай дээжэ аба гүры. Хүн бүхэмнай наһа нэмэрлэжэ, олон дээрээ олон боложо, элүүр мэндэ, амгалан тайбан ажаһуухамнай болтогой. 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 Тиигээд мүнөөдэр соёлоймнай байшанда найр наадан, Сагаан һараймнай найр наадан боложо байна. Ошожо харахамнай гү? Эртэ урдын үе сагай элинсэгүүдэймнай һайндэр эрьеэд ерэбэл дахяад, энэ дэлхэйдэмнай Сагаан һара. С вами радио «Нютаг». Хонгёо хоолойн дуунууд хотон айлаар суурятана, хүсэтэй буряадайм аялганууд хүн зоноо хүхеэнэ. Зугаалаймни түүхэ домогоор баянхан лэ. Заяаша нютаг сахюусамни, заяанаймни алтан үлгыхэн. Элдин дайдын энгэртэ, эльгэн газарай хүрьһэн дээрэ түрэл тоото нютагтаа түрэһэн гараһан хубитайбди. Хүүгэд наһан салжидан, хүхюун гоёор үнгэрөөш һаа, зүрхэн соомнай һанагдан, зүүдэндэ эрьен жаргалдаг лэ. Наһанай замай утада нангин хэрэгээ бүтээхэ хүн бүхэнэй табилан лэ. Хэһэн ажалдаа абьяастай, хани нүхэдтөө хүндэтэй, түрэл гаралдаа тулгатай, түрэһэн хүүгэдтөө хайратай, түшэг тулга инагтай түни буухамнай һайхан лэ. Үри хүүгэднай үндыжэ, үлзы жаахан ашанарнай урин зүрхыемнай тэжээнэ, урма зоригыемнай һэргээнэ. Бадарһан зулын гэрэл мэтэ баглаа сэсэгүүдэй үнгэ шэнги буряад арадайнгаа заншал барин бултадаа элүүр энхэ ябахамнай болтогой. Үльгэртэ жэргэмэл орондоо, үлгы һайхан тоонто нютагтаа үүринэр бүгэдэ үүрэй сайтар хатараял. Сэнхир сагаан һарамнай шэди туяа сасаһаар, хүдөө дайдаар хатаран, хулгана жэлээр оробо. Тиимэ даа. Энэ гасай жэл манай гэр бүлэдэ тусгаар һайхан жэл байгаалсаг даа. Бидэ энэ гаража байһан түмэр сагаан хулгана жэлдэ манайхи тусгаар ехэ баяжахамнай. Оо, юу болоо гээшэб? Яаха болоо һанин Үгы, дед, яашашоо гээшэбши даа. Һаныш даа, тайзан ши бид хоёр аятайханаар даа унтана һэмнайбди. Тии, энээн соошни адагын 10 гаран горшоонхонууд байна бшуу даа. Тии, Владимир Владимирович Путинай зарлигаар түрүүшын горшоонхын түлөө 466 177 түхэриг 83 мянга мүнгэ түлэхэнь. Хоёрдохи горшоонхын түлөө 616 мянга мүнгэ түлэхэ. Дээрэнь дальневосточная надбавка гэжэ 150-яад гээд тоолоо байха бшуу даа. 10 гаран лэ байха байза, 20-ёодшье байжа болохо магад, хэды болодог юм бэ? Үгымнай 10 миллион гаран болошохо бшуу даа. За. Мантан джип машина абахаб. Гэртээ хоёр чердак болоо. Али ахайдаа «Хаммер» машина абажа бэлэг үгэжэ. Юу? Ямар машина һанабши? Хоёр дабхар гэр. Юун ошоо, Сэрэн-Самбуу ахайтан? Минии мечта Токио 2020 Олимпиадада ошохом. Шиниимни уялга налево, направо ехээр бэн байханаар, 10 гаран горшоонхоёо хуурайханаар унтуулаад, һайнаар эдеэлүүлээд байха шинии уялга. Уулзатараа баяртай. Ябашуул даа, гасай жэлнай ябашуул. Үреэхэ һанаан би үрдибэ байхаб даа, это. Тэрэ хоёр гахайнуудшни Советскэ улицаар доошолжо ябаа һэн. Би хамяагби. Подружкамни, ерэ нааша, ерэ. Би Зугаалайн Зумбараанби. Би Шэтэһээ ерээ. Ухаатай зон Улаан-Үдэ ошодог, шадалтай зон Шэтэ ошодог, аргатай зон Ага ошодог, мэхэтэй зон Могойто ошодог гэлсэдэг бэзэ. Оо, энэ минии хулгана саг юундэ сугларшоод байна гээшэб? Танадта ямар һонин хөөрэлдэжэ, юу? яаха юм? 10 хониин гүүбээ хани асаржа үдхэхэмни. Мал хараха абата орохо юм. Бидэл баһа дуратай байхабди, диктатор. Харин бэшэ соо тархи аргалгаа шагтагалгаа донтожо байтараа һэрин гээбни. Сагаалган боложо байба. Хулгана жэл гаража. Би баһа летучая мышь. Коронавирус! Амитан бэшэл даа. Господи, я! Үгы, би баһа хулганаб. Би компьютерна хулганаб. Бүмбэрсэг дэлхэй бүхы һонин гараха. Энэ баһа вирус бэшэ амза баһа. Гибернаци болошохо. Юун гээб тэрэмнай? Компьютертэмнай унтаршахо. Унтаршахо. Юу гээшэб? 21-дэхи зуун жэлэй энэмнай манай шэнэ түрэлтэн байдаг гээшэб даа. Тиимэ бэзэ? За, тиимэ. За, хүндэтэ нүхэд, хүндэтэ түрэлхид. Хулгана жэлэйнгээ гаража байгаа хазаа гараһан жэлдэ хулгана шэнги ухаатай, элдэб ушарһаа гаража шадаха үндэр амжалта хүсэжэ, ирагуу һайхан дуугаа дуулажа, сэбэр сэдьхэлтэй, энхэ элүүр, эбтэй эетэй ябахамнай болтогой! Буусахан тоонтодоо бусажал ерэдэг буряадхан зоноймнай заншал юм даа. Сэдьхэлэйнгээ хүбшэргээ шагнаха золтой, сээжынгээ дуһал гаргаха шадалтай, табисуур намда бэлэглээ таанад арадтаа талаан бэлигээ зорюулнаб. Буряад тэхэнэрнүүд, булта сэсэн сэбэрнүүд, сасуужагүй юунтэйшье дэлхэй дээрэ Сагаан дара эхэнүүд. Али нүхэд хэлыт даа, хайшаа наһан тэрьелнэб? Уулзаял нүхэдни уужамхан нютагтаа, бүлмэрхэн наһаяа дурдан һанаял. сагаараа сахилза хүхөөрөө үнгэржэ, сагай ошожо, үбгэрэн хүгшэрэн байгааш, сэсэгээр эгэшэлэн сахилгаан зүрхэндэм түрүүлдэг сахюусан мэтэ дуранһаашни тархим нэрьенэ. Элдин һайхан нютагайнгаа энгэр дээрэнь эрхэлэн, Набшанамаата нютагайнгаа нюрган дээрэнь үльбэрэн, ши, би, аба, эжы, алтан гуламтын эсэгэ. Ши эрэ хүн, энэрхы сэдьхэлтэй, этигэл ехэтэй, эрилхэг зоригтой эзэн хүн аба, би эзэн эхэнэр, эдеэ хоолоо бэлдэдэг, үхибүүдээ эрхэлэн үндылгэдэг, эльгэ нимгэтэй эзэн эхэнэр эжы. Ши, би, аба, эжы, алтан сэрэгын һахюулгад. Арюун һайхан нютагтаа, арад зонойнгоо дундахана, амгалан жаргалтай айлайхи аза жаргалтай һууял даа. Ши, би, аба, эжы, алтан гуламтын эсэгэ. Жэнхэни буряадай дуунууд жэгүүртэй мэтээр зэдэлнэ. Жэргэнһэн гоёхон аялганууд жэргэмэл мэтээр ханхинанал. аялга зэлэ татан зэдэлнэ, сэлмэг арюун агаарые сэнтэй дуунууд шэмэглэнэ. Буряад гэжэ нэрээрээ бултадаа омогорхон ябая. Дээрэһээ үгтэһэн нэрээрээ дэлхэйдэ гоёолто ябая. һалбаритай, арбан зүгөөр гүйтэлтэй, ама сагаан хулгана жэлдэ түрэһэн, 1960 оной тон залуу манай Зугаалайн ветеранууд, минии һурагшад, 61 наһаяа дүүрэн баянаар угтагты гээд багшань золгохоо һанаа.